بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على سيدنا المصطفى رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'd. Kasih kepada Tuan Imam kita selaku pengguna acara malam ini, yang dihormati Tuan Pengurusi Masjid dan ahli-ahli jawatan kuasa, tuan-tuan haji, puan-puan hajah, para asatizah, ustaz-ustaz, ustazah-ustazah, ahli-ahli jawatan kuasa fatwa negeri Sabah yang berada bersama kita, serta sebahagian daripada rombongan pejabat mufti negeri Sabah yang bersama-sama kita pada malam ini, muslimin, muslimat, mukminin, mukminat yang dimuliakan sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukrulillah, syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala diberikan kesempatan untuk bersama mengisi antara maghrib dan isya ini dengan sedikit tausiah. Mudah-mudahan dapat kita manfaatkan untuk diri saya dan juga tuan-tuan dan perempuan yang dirahmati Allah sekalian. Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Dhariyat ayat 56 Allah menyebut, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kata Allah, tidak aku ciptakan jin dan manusia itu illa melainkan liya'budun, untuk menyembahku, untuk mengabdikan diri kepada aku, kepada Allah Subhanahu wa taala. Ayat ini jelas menunjukkan bahawa matlamat hidup kita di dunia ini adalah untuk mengabdikan diri kita kepada Allah. Mengabdikan diri ini dengan maksud menyerahkan seluruh kehidupan kita ini demi untuk Allah. Dia bukan bermakna hidup kita ini untuk salat sahaja, untuk menunaikan salat atau menunaikan zakat ataupun melakukan ibadat-ibadat yang lain. Tidak. Kerana ubudiyah itu yang disebut illa liya'budun, melainkan untuk menyembahku. Ya'budun itu ada kaitan dengan perkataan ubudiyah. Ubudiyah artinya perhambaan, kepatuhan, ketaatan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan ketaatan ini tidak hanya bergantung atau tidak hanya ketika kita berada di masjid, tapi ubudiyah lillah ini, ketaatan kita kepada Allah itu merangkumi dalam semua aspek kehidupan kita. Ini yang indahnya Islam, apabila Islam satu-satunya agama yang menghubungkan antara dunia dan akhirat, yang tidak memisahkan antara perkara-perkara akhirat dengan perkara-perkara dunia. Karena konsep ibadah itu sendiri adalah memberi maksud bahawa seluruh apa yang kita buat ini adalah demi untuk Allah Subhanahu wa taala. Begitulah kita diajar kan
Dalam salat kita baca inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Inna salati, salatku, wa nusuki, ibadat-ibadatku, wa mahyaya, hidupku, wa mamati, dan matiku ini, lillahi rabbil alamin, segalanya untuk Allah Subhanahu wa taala. Jadi tidak ada garis pemisah antara dunia dengan akhirat. Dua-dua itu adalah menjadi kewajiban. Ada satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebut yang berbunyi kam min amalin yutasawwaru bi surati dunya fayasiru min amalil akhirah bi husnin niyyah. Berapa banyak amal perbuatan kita ini, tindakan yang kita buat ini, yang macam keduniaan, nampaknya macam keduniaan, nampak untuk cari untung, nampak untuk berniaga, nampak untuk menyara kehidupan, urusan-urusan keduniaan. Fayasiru min amalil akhirah, lantas perbuatan yang kita buat tadi jadi amal akhirat bihusnin niyyah, kerana niat yang lurus. Hadis itu tidak cukup di sana, disambung lagi oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa kam min amalin yutasawwaru bi suratil akhirah. Berapa banyak pula amal perbuatan kita yang nampaknya macam keakhiratan. Nah, orang kita bilang ada bau-bau kemenyan, ada bau-bau masjid, keakhiratan. Fayasiru min amalid dunya, tapi malangnya dia menjadi amal keduniaan yang tidak mendapat pahala oleh Allah Subhanahu wa taala, bisu'in niyyah, kerana niat yang tidak lurus. Baik, hadis ini dia menceritakan tentang beberapa perkara. Yang pertama, tidak ada beza antara amal dunia dan amal akhirat bagi seorang muslim. Amal dunia kita inilah amal akhirat. Kalau kita seorang peniaga, maka perniagaan kita itulah bekalan untuk kita bawa ke akhirat. Kalau kita seorang pekebun, peneroka, maka kerja kita sebagai pekebun, peneroka itulah amal akhirat kita. Maksudnya tuan-tuan, kadang-kadang ada orang melihat agama ini hanya soal sembahyang, soal di masjid. Sebenarnya tidak. Pekerjaan kita itu sendiri adalah amal akhirat. Hatta ada satu ungkapan yang kadang-kadang ada kebenarannya. Orang bilang harta banyak pun bukan boleh dibawa mati. Harta yang banyak pun bukan boleh dibawa mati, dia bilang. Siapa bilang tak boleh bawa mati? Boleh bawa. Tuan-tuan ada kebun 50 hektar sawit, 100 hektar, boleh bawa mati? Boleh. Tuan-tuan ada Hilux 3, ada Raptor 2. Ada sekarang ada apa nama, Mitsubishi Triton baru lagi. Boleh bawa mati? Jawapannya boleh. Tuan-tuan ada duit simpanan. Tadi saya terbaca bekas timbalan Perdana Menteri kita, dia isytihar harta dia untuk bertanding pilihan raya. So duit dia ada 500 juta, 500,000 lebih. Kan, tak apalah, asal dia menteri kan, dia banyak duit dia. Baik, apa yang kita maksudkan bahawa harta ini boleh kita bawa mati, maksudnya ialah kemana harta itu kita gunakan. Kalau kita ada rumah besar, rumah ini untuk apa? Maka dia akan boleh menjadi amal yang bawa kita ke akhirat nanti, apabila kita jadikan rumah ini rumah yang dapat dimanfaatkan untuk orang lain, ahli keluarga kita. Mungkin ada orang musafir mau tinggal,
tak dapat bilik hotel, singgah di rumah. Mungkin ada anak yatim yang boleh kita piara di dalamnya. Mungkin macam-macam. Maka pahala daripada rumah besar itulah yang bawa ke akhirat nanti. Kita ada kereta banyak tadi. 4x4 kita, 4-wheel drive kita. Boleh bawa ke akhirat? Boleh. Bukan fizikal kereta itu, tetapi kegunaannya yang mendapatkan pahala. Dengan kereta kita, truk kita, mungkin kita gunakan untuk kebajikan, mungkin untuk menolong orang, mungkin untuk macam-macam hal-hal kebaikan kita boleh buat. Maka truk itu kita bawa ke akhirat, maksudnya manfaat, hasil pahala yang kita buat itu. Ini yang maksud hadis Nabi SAW tadi. Berapa banyak perbuatan kita yang nampak macam keduniaan. Rumah, kereta, apa lagi? Macam-macam keduniaan. Tapi dia boleh menjadi amal akhirat yang mendapat pahala kalau sekiranya niat yang lurus. Niatnya untuk lurus apa? Kita diajar. Niat kita itu lillahi ta'ala. Lillahi ta'ala ini kerana Allah. Apapun kita buat kerana Allah. Kita bekerja mungkin sebagai anggota keselamatan. Alhamdulillah bersama-sama kita ada hari ini anggota keselamatan. Macam mana kerja kita sebagai anggota keselamatan boleh membawa kita ke akhirat? Jawabannya apabila niat itu lurus. Niat apa? Untuk menjaga negara kita sebagai contoh. Menjaga negara ini disuruh oleh agama. Keamanan, kedamaian, kesejahteraan, ini tuntutan agama. Samalah kalau kita berkebun. Maka kebun kita itu kita gunakan untuk apa? Pertama untuk menyara keluarga. Kedua, makin banyak hasilnya, makin banyak zakat kita keluarkan. Ketiga, makin banyak hasil kita, makin banyak infak kita keluarkan. Subhanallah. Ada seorang hamba Allah, selebriti, zakatnya 1 juta. Siapa yang pandai mengira sini, kalau zakat 1 juta berapa pendapatannya? 1 juta itu 2,5%. 1 juta. Nah, berapa ya? Kalau 2,5% 1 juta. Kalau 100%, saya pun tidak pandai mengira. Tapi makna juta-juta lah. Bayangkan seorang. Saya ingat lagi dulu almarhum Sudirman Haji Arsad. Ni geng-geng tahun 70-an, 80-an. Ini semua orang tahu. Dia juga usahawan. Dia mengeluarkan minuman masa itu, minuman tin namanya Sudi. Sudirman lah. Pernah dikatakan zakat perniagaannya 1 juta masa itu. Subhanallah. Berapa banyak pendapatannya? Kalau 1 orang, kalau 100 orang. Nah, sebab itulah Islam menganggap, tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, pertama digariskan dulu matlamat hidup kita ini untuk beribadah kepada Allah. Yang kedua, ibadah itu bukan maknanya salat sahaja. Bukan maknanya berzikir saja, bukan. Bukan maknanya baca Quran saja, bukan. Ibadah itu juga kerja kita seharian tadi. Selagi dia tidak bercanggah dengan agama, selagi itulah dia sebahagian ibadah. Kita di kebun, ibadah. Suri-suri rumah, babu-babu, makcik-makcik di belakang sana. Jangan rasa, aku ni penat saja, ni tak ada apa-apa. Mengurus budak, mengurus rumah. Tidak, itu pun ibadah. Kita yang di kebun ibadah, yang berniaga ibadah, yang bekerja ibadah, yang makan gaji ibadah. Ibadah kalau sekiranya memenuhi syarat. Maka syarat utamanya niat, macam hadis tadi. Niat lillahi ta'ala, kerana Allah. Kerana Allah ni macam mana? Hendakkan setiap kali kita mau clock in, punch in kad kita tu, nawaitu punch in lillahi ta'ala, tidak payah. Nah, kalau setiap kali kita pergi ke kebun sawit, menumbak sawit, saja aku menumbak sawit lillahi ta'ala, tidak payah.
Maksudnya ialah dakwah itu lintasan hati kita, pekerjaan kita ini kita buat sesuai dengan tuntutan Allah Subhanahu wa taala. Sesuai dengan tuntutan Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Jadi kita sudah dapat beberapa poin. Senangnya, mudahnya. Ya, mudahnya. Dulu zaman kami belajar dulu ada satu orang. Ingat lagi tuan-tuan, pernah satu ketika Quran hilang. Bukan Quran mushaf tu yang hilang, tulisan dalam Quran hilang. Dia bermula di Patani ketika itu satu tuan guru pondok. Dia pagi Jumaat, biasalah kita sini pun sama juga, pagi Jumaat baca surah As-Sajdah. As-Sajdah, Alif Lam Mim. Kan sampai. Pagi itu tuan guru yang sudah membaca surah ini bertahun-tahun, dia lupa. Yang dia ingat Alif Lam Mim saja. Lepas itu dia lupa. Makmum di belakang dia pun tidak ada siapa yang menegur. Subhanallah. Lupa semua. Kenapa dia baca surah lain? Salat habis, selesai salat subuh, zikir, wirid, doa ramai-ramai, dia semak balik Quran yang sudah lusuh. Dia semak, dia tengok ayat Quran surah Sajdah itu satu surah melainkan huruf muqatta'at alif lam itu saja yang dah hilang. Satu surah itu hilang. Subhanallah. Masa tu Profesor Dr. Harudin masih hidup. Dia buat carahan di UKM, kami pergi ke sana, dia terangkan. Dialah yang cerita ni. Dialah yang cerita ni. Baik. Hasil daripada peristiwa beberapa ni di Patani berlaku, di Kelantan berlaku, di Kedah melarat-larat ni, cerita Quran hilang. Tulisan dalam Quran hilang tiba-tiba. Sebagian satu surah, sebagian beberapa ayat. Jumpa kami seorang pelajar undang-undang. Pelajar undang-undang. Dia bilang, saya mau berhenti ambil kursus undang-undang. Saya mau masuk pondok, belajar pondok. Saya bilang, kenapa? Kerana dia kata kiamat sudah hampir. Pasal Quran sudah diangkat oleh Allah. Quran. Jadi saya nasihatkan dia. Saya pun pelajar juga masa itu. Saya bilang, bukan begitu caranya. Kamu teruskan belajar undang-undang. Sebab bukan ramai orang boleh masuk ambil undang-undang ni. Pelajar cerdik saja boleh. Terus kamu ambil undang-undang biar kamu menjadi lawyer, tapi lawyer untuk tujuan mempertahankan Islam. Kami memang bakal jadi ustaz, bukan jadi lawyer. Dia sudah salah faham. Dia pikir kalau untuk agama kena belajar pondok, ya memanglah yang belajar pondok tidak apalah. Tapi maksudnya Allah memberi ruang kepada bidang selain agama ni, dia boleh juga beribadah. Itu tadi huraian wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Dan hadis Nabi, berapa banyak perbuatan kita ini nampak keduniaan, tapi kalaulah niatnya lurus, maka fayasiru min amalil akhirah. Dia akan menjadi amal akhirah yang dapat pahala, yang dapat keridhaan Allah. Sebaliknya juga berapa banyak amal keduniaan, amal akhirat. Macam kita ni alhamdulillah berada di masjid. Mungkin sebagian kita buat projek kebajikan, infak sana, infak sini, keakhiratan. Isnin Khamis puasa, keakhiratan. Lepas salat berzikir, baca Quran, keakhiratan. Fayasiru min amalid dunya. Amalan itu akan jadi amalan keduniaan yang tidak dapat ganjaran pahala daripada Allah kalau niatnya tidak lurus. Mana kita tahu niat, kita saja yang tahu. Ada orang pagi-pagi lagi, pemuda pagi-pagi lagi, sebelum waktu subuh dia sudah datang pergi masjid. Awal betul dia. Subhanallah. Begitulah yang berlaku. Imam ni bilang bagus budak ini. Dialah juga yang tarhim. Jarang sudah kita dengar tarhim kan, sebelum subuh dulu-dulu kan ada tarhim. Dialah juga azan. Lama-lama barulah kedapatan. Bila kedapatan? Bila anak imam ni, anak darah imam ni sudah kahwin. Tidak sudah rajin budak ni. Pergi masjid. Mana sudah dia?
Rupa-rupanya dia rajin ke masjid itu mau menekel anak tu imam, supaya imam bilang, wah ini terbaik budak ni, aku kasih jodoh, kasih kawin sama anak aku ni. Ini saudara, niat ini. Niat orang dah tahu. Kita pun datang kemari, kita tak tahu niat kita. Maksudnya orang lain dah tahu, kita saja yang tahu. Sebab itulah, supaya peranan niat ini, supaya amal kita ini sama ada yang berbentuk keduniaan, apalagi yang keakhiratan ini mau diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala, maka betulkan niat. Yang kedua tadi tidak ada garis. Yang amal dunia ini, inilah juga amal akhirat. Betul dalam hadis Nabi yang lain, Rasulullah sebut, ad-dunya mazra'atul akhirah. Dunia ini mazra'ah, tempat bercucuk tanam, ladang untuk kita ambil hasil di akhirat. Tanamnya di mana? Di sini. Cara menanamnya macam mana? Bukan semata-mata salat mestilah. Ya, bukan semata-mata zakat, bukan semata-mata puasa, tapi apa saja amal kebaikan yang kita buat ini semua saham kita. Kita menanam tanaman itu di sini, hasilnya di akhirat nanti insya-Allah taala. Ini kelebihan kita orang Islam. Subhanallah. Jadi tuan-tuan jangan ragu-ragu lagi, teruskan bekerja. Kalau ada kebun, teruskan, jadikan kebun yang punya hasil yang paling baik. Kalau ada bisnes, jadikan bisnes yang paling untung. Ustaz, bukankah yang paling lambat masuk surga orang kaya kan? Kenapa? Karena dia yang paling banyak dipersoalkan oleh malaikat duitnya. Kami yang tidak ada duit, senang masuk surga. Belum tentu. Belum tentu. Ya. Orang banyak duit, coba bayangkan. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Sahabat yang paling kaya. Sampai hari ini Jahil, Jabatan Hal Ehwal Agama Islam, dan MUIS diorang ada anugerah Abdurrahman bin Auf, tokoh tertentu yang hebat dalam perniagaan, korporat. Siapa Abdurrahman bin Auf? Seorang sahabat. Dia masa di Makkah dia kaya. Bila hijrah dia ikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hijrah. Orang Quraisy tahan dia. Abdurrahman, jangan kamu lupa. Kamu dulu miskin, kemudian kamu jadi kaya di Makkah ini, tiba-tiba kamu mau ikut Muhammad. Kamu mau jalan begitu saja, bawa harta kamu? No. Tinggal semua harta kamu di sini. Abdurrahman bilang, "Oke, aku tinggalkan semua. Tinggal pakaian yang dibawanya saja." Ikut Nabi berhijrah ke Madinah. Di Madinah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mempersaudarakan Abdurrahman bin Auf ini dengan Sa'ad bin Rabi'ah, orang kaya di Madinah juga. Sa'ad tanya, "Abdurrahman, kita sudah bersaudara. Rasulullah persaudarakan kita. Aku mau bagi hartaku, sebagian kamu punya, sebagian aku punya." Malah masa itu Abdurrahman masih bujang. Malah kata Sa'ad bin Rabi'ah, "Kalau kamu mau kawin, aku ada istri 2 orang. Aku boleh ceraikan seorang, lepas iddah kamu kawin." Adakah sanggup begitu, tuan-tuan? Bukan saya mau suruh kamu kawin 2, enggak. Mau cerita bagaimana kasih sayang persaudaraan sahabat itu begitu rapat sampai ke tahap itu. Yang dipikirnya adalah kepentingan saudaranya. Tapi kata Abdurrahman bin Auf, "Minta maaf saudaraku Sa'ad bin Rabi'ah, aku tidak perlukan itu. Tapi tunjukkan aku di mana pasar supaya aku dapat berniaga." Akhirnya Sayyidina Abdurrahman bin Auf diberikan berniaga di pasar dan menjadi orang kaya balik. Ini sahabat nih. Rasulullah tidak halang. Rasulullah tidak cakap dengan Abdurrahman bin Auf, "Wahai Abdurrahman bin Auf, kan ad-dunya jifah wa tullabuha kilab." Dunia ini sampah sarap. Orang yang membubut dunia ini kilab, seperti anjing-anjing. Rasulullah tidak cakap begitu.
Rasulullah biarkan Abdurrahman bin Auf menjadi orang yang paling kaya ketika itu. Dan tuan-tuan tahu berapa sumbangannya mengikut ahli sejarah. Dalam beberapa peperangan, Sayyidina Abdurrahman bin Auf menyumbang, pertama dia menyumbang 4.000 dinar. Kemudian menyumbang 40.000 dinar, jadi 44.000 dinar. Lain lagi dengan kambing, unta untuk jihad fi sabilillah, untuk beli peralatan perang, untuk beli makanan, untuk kendaraan, macam-macam. Ketika Rasulullah berperang, yang boleh kita kira yang itu 44.000 dinar. Satu dinar, saya google, satu dinar sekarang lah lebih kurang 1.150. Dia fluctuate lah, naik tinggi, turun naik. Katalah 1.200 untuk setiap satu dinar. Jadi berapa yang Sayyidina Abdurrahman bin Auf sumbangkan? Coba tolong kira. Satu dinar 1.200 roughly, kali dengan 44.000 dinar, dia menyumbang kalau sekarang 52.8 juta. Kaya enggak kaya nih? Kaya. Ya, kaya. Itu yang dia sumbang. Bila Abdurrahman bin Auf meninggal, harta yang dia tinggalkan, subhanallah, dikira oleh para ahli sejarah dalam nilai hari ini lebih kurang 80 ke 90 juta. Kaya enggak kaya? Kaya. Tapi Sayyidina Abdurrahman bin Auf antara orang yang dijanjikan syurga oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Artinya dia orang yang melihat dunia dengan perspektif yang benar. Dia bukan meninggalkan dunia, dia cari dunia, dia cari kaya, dia berniaga, dia buat macam-macam. Akhirnya dia menjadi kaya raya, tetapi kekayaannya itu disumbang untuk agama. Bukan melarang jadi kaya, ini tidak betul. Sebab itulah rukun Islam kita ada 5 perkara. Betul? Betul. Coba kita tengok satu-satu. Yang umpama jari kita 5 ni. Ini syahadah kita, macam jari telunjuk kita, paling kuat, paling akar ini. Dan di sini juga cap jari kita. Mana orang pakai jari kayak ini kan? Pakai ini. Ini cap jari kita, pendaftaran kita sebagai orang Islam, syahadah asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Baki yang 4. Salat, puasa. Ada modal? Tidak perlu modal. Salat dengan puasa tidak perlu modal. Orang miskin boleh salat, orang kaya boleh salat. Orang miskin boleh puasa, orang kaya boleh puasa. Tapi 2 lagi yang menjadi rukun Islam, zakat, haji, perlu modal? Perlu modal, tuan-tuan. Zakat, kalau nilaiannya 80 gram emas, kalau duit simpanan lah. Kalau kita kira, tidak tahu ibu-ibu lebih tahu harga emas ni. Saya tidak tahu lah. Katalah sekarang 300 ringgit 1 gram kali 80. Kena ada simpanan 24.000 ringgit, baru boleh mengeluarkan zakat. Kita ada 24.000, kadang-kadang ada, tapi tengah bulan habis, tinggal 24 ringgit. Maknanya orang yang mengeluarkan zakat ni, dia mesti orang ada duit. Itu baru simpanan. Belum lagi zakat perniagaan, belum lagi zakat binatang ternakan, belum lagi itu ini macam-macam. Zakat ini untuk kita tunaikan mesti ada modal, mesti ada harta. Demikian haji. Kan haji pun sama.
Kalau kita tidak ada duit, macam mana mau pergi ke haji? Kena ada, tak tahulah berapa sekarang tabung haji bagi subsidi sudah. Kan datang subsidi mungkin ditarik. Jamaah daripada Indonesia, orang paling kurang mesti ada 30.000 ke 35.000 duit kita untuk pergi haji. Kita dululah, saya pun lama sudah tidak. Dulu kita cuma perlukan berapa ribu saja, 11.000 kah? Yang lain kerajaan subsidi. Baik, zakat dan haji ini perlu modal. Dua syahadah, salat dengan puasa tidak perlu modal. Jadi seimbang nih. Yang ini tidak perlukan dunia, yang ini perlukan dunia. Nampak tak? Sebab tu orang Islam tak boleh jadi miskin. Kalau dia miskin, dia tidak boleh menyumbang dua tadi. Zakat dia tidak boleh, haji dia tidak boleh. Artinya dua rukun Islam sepatutnya ditunaikan, dia tidak tunaikan. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ini Allah Subhanahu Wa Taala tunjukkan kepada kita, hidup sebagai seorang Muslim ini matlamatnya ubudiyah lillah, memperhambakan diri kepada Allah, mentaati Allah, meletakkan seluruh hidup kita ini untuk Allah. Hidup yang dimaksudkan itu termasuklah hidup keduniaan, yang kita namakan keduniaan. Jangan sama sekali kita tolak. Jadi saya balik cerita tadi, budak yang jumpa kami itu, dia tidak mau jadi lawyer. Biarlah dia mau sekolah pondok saja mengaji agama. Tidak juga salah kalau dia mengaji agama. Saya bilang, tapi rugi negara. Kamu pelajar bijak akan jadi lawyer, kamu teruskan. Biar kamu menjadi lawyer yang akan mempertahankan agama kita ini. Hari ini ramai lawyer-lawyer LGBT ini. Peguam, cerdik, pandai, tapi pemikirannya songsang. Yang dipertahankannya bermati-matian golongan liberal. Yang bermati-matian dipertahankannya kebebasan untuk kita tukar jantina. Yang laki-laki mau jadi perempuan, yang perempuan jadi laki-laki. Yang mau jadi bukan perempuan, bukan laki-laki pun ada. By law dia akan pertahankan. Ini namanya lawyer songsang. Siapa yang boleh lawan mereka ini? Lawyer yang Islamik tadi itu, bukan ustaz. Ustaz tidak boleh berlawan di mahkamah. Kena ada lawyer sama lawyer berlawan untuk mempertahankan agama. Ini tuan-tuan. Ya, sebab negara kita sudah diserang oleh gerakan pluralisme dan liberalisme antara bangsa. Sebab itulah kita fatwakan pahaman liberal, pahaman plural ini bercanggah dengan agama, bercanggah dengan syarak. Karena mereka ini kalau liberal, dia melonggarkan sendi-sendi agama ini. Semua dilonggarkan. Akhirnya agama ini tidak berfungsi sudah. Kerana tidak ada sendinya, sudah longgar. Salat tidak boleh diajar di sekolah-sekolah. Siapa mau salat, salat. Siapa kuat iman, salat. Siapa tidak kuat iman, tidak payah salat. Tidak apa-apa. Ini orang liberal. Siapa yang boleh lawan mereka ini? Ini. Bukan ustaz-ustaz. Ustaz-ustaz tidak boleh. Orang yang dalam bidang mereka juga. Para peguam, para hakim. Tapi kena ada jiwa Islam. Sebab itulah, alhamdulillah tuan-tuan, kita mau supaya kita memahami kehidupan kita di dunia ini adalah untuk akhirat. Dan kita diminta mengejar dunia ini sebanyak mungkin sebagaimana Sayyidina Abdurrahman bin Auf tadi. Mungkin kita tidak akan dapat jadi macam beliau Abdurrahman bin Auf, tetapi memadai kalau kita dapat menyumbang kepada agama melalui harta kita, melalui pendapatan kita. Ada seorang tanya saya, Ustaz, dia bilang, mana yang bagus? Seorang miskin yang penyukur, dia miskin tapi dia penyukur, sabar, hari-hari urut dada sambil berzikir, subhanallah, subhanallah, astagfirullah, astagfirullah. Bang, beras kita habis, astagfirullah, astagfirullah. Dia penyabar, dia miskin. Mana lebih baik? Orang ini kah? Orang kaya. Jirannya orang kaya, tapi yang
penyukur, yang penuh jiwanya dengan kesyukuran. Saya bilang, yang miskin sabar itu bagus, tapi kebagusannya untuk dirinya sendiri saja. Dia tidak boleh share kebagusan itu dengan orang lain. Tetapi kalau tuan-tuan menjadi orang yang banyak duit, orang kaya, kaya yang beriman, yang bersyukur kepada Allah. Bayangkan, dengan duit saya bina kilang, saya bantu 100 orang pekerja, orang miskin bekerja di kilang saya. Dengan kerja itu mereka dapat menanggung keluarga. Dengan berjaya menanggung keluarga ini, subhanallah, ibadatnya lurus, doanya banyak kepada saya. Ini kan manfaatnya lebih banyak berbanding yang miskin penyabar tadi. Bagus sabar, tapi untuk dirinya sendiri. Tapi kalau orang banyak duit, orang kaya, lantas mereka ini memberikan manfaat orang lain, itu lebih baik. Baru-baru ini saya pergi ke Semenanjung, alhamdulillah jumpa seorang orang hebat. Sekarang menjadi motivator, menjadi influencer. Dia bilang dia sudah jumpa dengan kawan-kawannya semua, ada yang pendapatan 1 hari 1 juta. Saya terkejut. 1 hari 1 juta, bukan 1 bulan, bukan. 1 hari dia boleh dapat 1 juta. Subhanallah, kaya sungguh tu. Macam kita makan kaya saja sama roti, dia kaya sungguh. 1 hari 1 juta dia jumpa. Jadi baru-baru ini dia dipanggil untuk bagi briefing di orang ini, supaya jangan terlampau keduniaan, ingat sikit akhirat. Apa yang berlaku bila dia sebut kita kena pentingkan akhirat, orang-orang kaya ini semua tertunduk, down. Jadi tuan, kami berusaha berniaga, salahkah? Kami cari kekayaan, salahkah? Down semua orang kaya. Jadi saya jumpa kawan saya bilang, bukan begitu caranya menegur dia orang. Mencari orang-orang yang boleh mendapatkan 1 juta 1 hari bukan senang, tuan-tuan. Bukan senang. Jadi sepatutnya kita galakkan dia orang. Kamu dapat 1 hari 1 juta, bulan depan target 2 juta 1 hari, satu hari. Tapi jangan lupa pendapatan kamu berjuta-juta ini keluarkan zakat, infak sekolah tahfiz, infak sekolah ini, infak sana, infak sini. Begitu saja. Maknanya biarkan mereka ini terus berusaha sampai ke tahap paling kaya sekalipun, tapi kita cuma luruskan dia. Jangan lupa tanggung jawab kepada agama, keluarkan zakat, jangan lupa infak kepada masyarakat, orang miskin, jangan lupa pendidikan, bina sekolah, bina masjid, insya-Allah. Ini tuan-tuan. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, sebagai rumusan kuliah maghrib kita ini, ya, saya ingin membawa tuan-tuan kepada matlamat hidup kita di dunia ini untuk ubudiyah yang saya sebutkan itu, beribadah kepada Allah. Dan beribadah itu bukan hanya sembahyang, hatta salat, hatta pekerjaan kita hari-hari ini pun ibadah, tapi syaratnya mesti ditunaikan, niat yang lurus. Yang kedua, dibuat dengan cara yang paling baik. Yang ketiga, jangan sampai mengabaikan ibadat khusus. Mentang-mentang Ustaz cakap, saya buat kebun ini, kebun sawit pun ibadah, saya pun buat berhabis, sembahyang tak payah, ini pun ibadah juga. Ini ajaran sesat. Maksud saya tadi, kebun pun dibuat, jangan lupa ibadat khusus. Salat wajib, jangan tinggal macam mana sekalipun. Begitu kan? InsyaAllah bila ini terlaksana, maka pekerjaan kita itu akan menjadi ibadah kepada kita, dan mudah-mudahan akan mendapat pahala yang berlipat ganda daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ya, syukur kita kepada Allah, kita berada, bila saya masuk ke kawasan Felda ini, Felda Sahabat ini, subhanallah, nampaknya dia 2-3 kali ganda baik berbanding beberapa kampung, beberapa tempat kita di negeri Sabah ini.
Jadi teruskan nikmat Allah ini dengan kesyukuran, dengan ketaatan, dengan kita merasa syukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana diberikan peluang untuk berada dalam kawasan yang aman, harmoni, sejahtera ini. Punya sejahtera ni saya pun bila dipahamkan akan menginap di Felda, di Sahabat Residence tu, saya sudah siap-siap baju mandi dengan seluar mandi. Ini kalilah saya mau mandi. Tapi kemarin saya jumpa pegawai sana, dia bilang, Ustaz janganlah, nasib baik Ustaz belum mandi. Pasal banyak buaya, dia bilang. Silap-silap habis kita. Jadi saya pun simpan balik baju mandi saya. Jadi syukurlah tuan-tuan, ya, kerana Allah Subhanahu wa taala mengurniakan pahala, mengurniakan tempat yang begini baik. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah, demikianlah serba sedikit tausiah kita. Mohon maaf tidak dapat panjang. Saya pikir itulah sahaja yang boleh kita kongsi. Mudah-mudahan ada manfaat yang boleh kita kongsi dan kita sebar-sebarkan kepada orang lain. Yang baik itu datang daripada Allah, kekurangan kelemahan saya sendiri. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.